Bu үйім. Осы үй таппай жүргеніме 2 күн болды ғой. Ойбай. Кеше 30 жылдық класстастарыммен кездесу болған ғой. Тура бір 30 жыл кездеспеген адам құсап, іше берттік, іше берттік. Айтпесе бәрі ауылда жүр ғой, күнде көріп жүрміз. Мына тірімі өзі тура егесіне жатып алып ішуден басқа ештеңе білмейді, тамақты күйдіріп тұр. Бәрі бұл үйдің бәрі тек қана маған керек. Адамның нервісін ойнатып күйдіргілер десейші. Неге қыдырып, мына үйдегі 2 күн болды. Құдай ай, мен де бір ел ұқсап, бір мәшинеге мініп Турцияға барып, бір қыдырып жүруге жараспайды ма? Маған пешенемен жазбаған ба? Құдай ай, мен де бір адам ұқсап, бір ақша ұстамады қолымызға. Не деген бәле екен? Құдай ай, мына адам нерсін ойнатып бір... Тәрім әуезі? Немене бәле жатып алып атаң, үрмейтін ел қоймайды. Құдай, құдіреті күшті құдайым ай. Бір, хатя бір, кішкентай бір ақша берсең. Бәріне жеткізерем, Турцияға барар ем, үйді де жөндер ем, бәріне жетер ем. Кішкентай бір 100-ақ мың доллар болса болар еді маған жа. Не дейсің, кендім? Кендім, не дейсің? Құдөгесіз ба? Ия, мұныңды естіп тұрман. Ойбай, сәлем бердік. Шылмамемес өлес тұрсыз ба? Енді кім мен сөйлесіп тұрман. Құдай ай, ойбай, не айтарым білмей қалдым ғаш енді. Арманың көз жақ деді, айтуға бола ма? Айтып қал, айтарыңды айтып қал. Мен бір көп емес, бір 80-ге 90-ға келсем болады ма? Біраз көп жасасам, негізі қанша жыл сіздерді біздікімен бірдей ма? Сенікімен басқаша. Мың жылын қанша мысалға? Мың жыл? Сенің мың жылың мен үшін бірақ секунд. Мың жыл бірақ секунд? Мың жыл бірақ секунд? Бірақ секунд. 100 мың доллар шы? 100 мың долларымда құны жоқ, мен үшін бірақ дейін. Ойбай, құдеке 100 мың долларың бірақ дейін болса, маған бере саңызшы бір бірақ дейін екен, қақыр сізге маған бір 100 мың доллар шырман керек болып тұршы. Бол, бір секунд көт. Болды, болды. Құдеке 5-6 секунд өтіп көтті ғой. Сенің бір секунд әл бізде болған жоқ. Айттым ғой, мың жыл... Сүмелек зита-гита. Сенекес қой бананы бер адам мейін ашып тұрған. Қайдан жүрсің екінен бер? Жүргенде ойнап жүр дейсің бе? Не істеп жүрсің? Қастастарымыз бен. Қытырдық, ішкені отырдық, іштік, жедік, тойладық. Не бапты? Ішуден қайтпайды екесің. Ит жылы ит құсап іштің. Шошқа жылы шошқа құсап аунап іштің. Сиыр жылғы бір атлы астына жатып алып сауып іштің. Жылқы жылы тоңқым жүріп іштің. Енді қой жылға айтшы еді кесін сені? Қойшы, іштек класстастарың... Класстастарың құрсын. Елдің бәрі 30 жылды құтты болсын деп құттықтап атса, елдер маған кеп тұр ғой. 8-ші мартың мен деп адамның нерсін ойлады. Қандай кешілге барғаның білесін өзі? Ақтан білейін, бәрі елдерің құттықтап атқаны ойладым, 8-ші март кеп бар. Екеміз үйге сол кешілге барарларда адам құсап үйде отырып келістік, сен көп ішпе, мас боп баратсаң мен оң көзімді қысам, сен арақ тоқтат деп келістік пе? Келістік. Келістік. Енді неге қыспайсың? Ішіп атырмың, қыспайсың. Қыса-қыса-қысатын жеріміз қалады ғой, айналайын ау. Бір қарамадың ғой көзімізге. Адам, мен не болса сенің шаруаңда жоқ, арақ ішкеніңе мәссің. Өлетін жәрме, скоро өлем, білесің ба, не үшін екен? Қойша, сен өлмейсің, басқа өлсің, сен өлмейсің. Әкем түсіме кіріп жүр. Білмеймін, алыста тұр, мен қол бұлға бүйтіп шақырып қояды күнде бір түсімде. Сен үлкен адам шақырса бармайсың ба? Күйдіргенсі айттыға сөзін қырамынан. Өлмейсің. Қайда жүрдің екі күннен бері? Қайда жүрдің? Ойнап жүрдің ба? Не істедің? Мен жұмыс таптым.
полиция! Енді сен полицияның әйелісің. Ойбай. Сен полицияға жұмыс қалды ма? Иә. Кім көп? Режащий полиция қып па? Какая разница, жатам тұрам, саған ақша тауып берсін болды емес па? Бол, полиция болам, бәрім болам, бәрім істеймін. Өлтіретін болдың адам, нервісін ойнатып. Осы кешін бір деңеге жарыптың ба? Кән бір деңеге жарыптың ба? Жарымадың мені. Сен сонда жарым маған тиіп, арза болмай жүрсің ба сонда? Не мен екі арза болым керек? Сен мен де бай тапқаның арза болмай жүрсің ба? Айтшы, ешін арза болмай. Мен де еркекке тигеніңе сен Құдайға шүкір деп айналайын ау. Ораза тұту керексің. 30 күн ораза тұту керек, ей күлпеш. Итак, саған тигер жел вешний ораза ұстап отыр қой, саған тигер. Ей, менің ашуыма тиме, ей, немене жайым әйелім бол. Сенің атысың 4 әйел алам. Сен ба? Иә, бір жерден оқыдым. Бірінші әйел арыс. Екінші әйел арыс. Үшінші әйел ішфіріш. Негізі төртеуден қайтқан дұрыс дейді. Опай, саған кім қарайды? Саған кім қарайды төрт әйел алды? Мына түрің не мынады? Бойың болса бір қарыс. Ана мұртың қара, біреуі батысқа, біреуі шығысқа қарап тұрады. Антенна ұқсап. Ей, кім қарайды саған? Сен төрт қатын қайтасың, мен ақ қарқы басайсың. Кән осы маған үйленер кезде. Осыдан маған тисең, үлде мен бүлдеге орап қоям дедің. Кән үлде мен бүлде, кән. Үйде простыралан басқа оранатын ештеңе жоқ. Сен жапырақ байламай жүргеніңді рахмет деймісің ба? Саған тиген жаңа чунгачкуға тиіп жапырақ байлап жүре берген дұрыс еді ме? Ойбай, қолыңды алтынға толтырып қоямын, құлағыңа сыңғырлатып алтын іліп қоямын дедің. Кән бірдеңе сыңғырлап атырма, миыңды аштып. Жоқ, қолым жарқырап тұрма. Болды, все. Осы уаққа шейін шыдағаным жетеді. Ажырассам болды. Болды, ажырассам. Бұдан былай алтынға да барлық жағдай жеңілдім. Болды. Осы жерде жүргеніме 20 жыл болды. Жоқ, құлағым сасып кетті менің. Болды, все. Киска обиделась. Әбден мазамды қашырып. Бұдан мартыға сені де қана алақаныма салып аялайым. Күлпеш! Күлпеш! Осы жүрінсі 20 жыл болды. Құлағым сасып кетті менің. Қашан ұстау керек, а? Пожалуйста! Кетем дедім ба, кетем бітті. Сен де айтып отқызды, төрт қатын аламды ба? Мен те көресің, мен жерде қаған жоқ, білдің ба? Күйдіргідіш. Пашан! Кетші мен ұстады, кетші көзді көзді. Адам не істі, күйдіргідіш. Адам не істі. Қойдырдың мен әрсі, қойдырдың үші мен. Қашаңыз сенің болады, құлағын қашаңыз сенің болады. Кәлі маған алтынан беріндер, кәлі қайда. Күйдіргідіш. Өз
Сіз ешкімге қимайтын ол, сыйлайтын ол жанымсың. Бір құдайым маған берген басымдағы бағымсың.